Irane officially Amerikar ziyán Washington asé, yíanor mazé uggúa noya proposal fathai dé óile ehón. Toi Donald Trump e hoiyé dé, hóde Irane ze noya proposal loi Washingtonor mazé fatháiye, íbar mazé hóde becá-becí añára mani agree ói dé endilla proposal ókkol asé, hóde nuclear deal zibá asé, íba foijjonto agree ói zaibo dé yíanor proposal ókkol asé, endilla hoiyóre Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé. Arek dhákottún Gulf of Omanor mazé Indiar ekkán telor ship, Indiar ekkán oilor tanker, 24 zonottú aró beci crew member ola ekkán telor ship ore Amerikaye missile mari ekkuare destroy gorí félaiye. Toi eçe zin 24 zon lóti manúic ókkol accíl Indiar, ínore rescue gorí félaiye, endilla hoiyóre ekkán report aiccé. Toi ehón Amerikaye zin blockade ókkol lagaiyé Gulf of Omanor mazé Strait of Hormuzor dháke eri, ítara Indiar ship ore foijjonto no cúrer. Toi Indiaye sob somoi hoó dé Amerika loi India loi bóle beci friend, beci bóle dust. Toi Amerikaye ekkuare Indiar oil tanker yíanor mazé missile mari diya asé. Goto hailla Strait of Hormuzor mazé ze ekkán Amerikar helicopter crash ói giyói, ekkuare destroy ói giyói, yíanor babote Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé dé, Donald Trump e helicopter yían Irane maijjé hoiyóre blame gorer buli hoór. Toi Donald Trump e hoiyé dé, hóde helicopter yían Irane maijjé dé, añára Iranore yíanor respond gorí zaiyum. Mani yían Irane maijjé dé yíanor mazé añára Iranor mazé yó attack goríyum. Endilla hoiyóre Donald Trump ottu ekkán boyan aiccé. Kintu Amerikattún honó evidence nái dé yían helicopter yíanore Irane maijjé dé yían. Arek dhákottún Amerikar White House ottu ekkán report aiccé dé, Amerikar White House e Iranor zin frozen asset ókkol asé, ínore 3 billion foijjonto dollar release gorí diyé, endilla hoiyóre ekkán report aiccé. Arek dhákottún Lebanon edde Gazar hóbor beci nazuk, beci óite beci hóraf. Toi Israile Gaza edde Lebanonor mazé last 24 hours or mazé endilla gorí hamla goijjé, endilla gorí hamla goijjé. Lebanonor mazé ekkuare 17 zonottú aró beci manúic ókkol mari félaiye, yá baade 50 zonottú aró beci manúic ókkolore serious injure gorí félaiye, mani seriously tará moribó né náki basibó yíanottún hoi no fari. Toi lagatar Israile hamla gorát asé aij foijjonto. Uçe Gazar mazé yó Israile lagatar hamla gorát asé. Toi Irane hoilde hóde Lebanonor mazé zodi ceasefire gorer hoilé Lebanonor fúañti fúañti Gazar mazé yó ceasefire gora foribó, endilla hoiyóre Irane hoil. Toi Gazar mazé ceasefire gorar hotá bad de felo, Lebanonor mazé foijjonto Israile aij foijjonto hamla gorát asé. Mani Israile honíkkar hotáre ehón no maner. Irane warning ó diyé Lebanonor mazé abar zodi Israile hamla goijjé hoilé full lorair mazé abar lami aijja foribó, endilla hoiyóre Irane warning ó dil. Toi warning tuaning ehón kessú no maner Israilor Netanyahu ite. Toi muúntun hálot hondilla óibo de yían report ókkol ailé dahá zaibou. Ki full lorair mazé abar lami zaibou Iran, náki Irane ceasefire gorí félaibo, náki deal gorí félaibo, yían samne report ailé dahá zaibou. Arek dhákottún añárar Rohingya koumor hóbor hoitó sailé, Bangladecór uggúa zibá United Nation General Assemblyr president boinné noiya Khalilur Rahman, íbattún ekkán boyan aiccé dé, íbaye hoiyé dé, hóde Rohingyar crisis yían Bangladecór mazé hóde ehón Rohingya ókkol refugee camp or mazé asé dé 9 bosórottú aró beci ói giyói, hóde almost 9 bosór ói giyói, 12 lakottú aró beci Rohingya refugee ókkol hóde ehón Bangladecór refugee camp or mazé ítara hóde uggúa trap or mazé bazi giyói fán ói giyói. Na ekká zai no farer, na ekká zai no farer, ítarattú hóde 9 bosór foijjonto Bangladecór refugee camp or mazé ói giyói. Hóde ítara honó elóm fori no farer, na honókkán zai no farer, na honókkán kessú gorí farer, hóde ítara uggúa trap or mazé bazi giyói fán ói giyói. Toi aró ítarare zin funding ókkol dito, ín hóde mani cutting gorí félaiye, ín hóde aró beca beci haçi félaiye. Toi ítara ehón beci muckilor hálotor mazé asé, hóde ítarar justice ore sai, endilla hoiyóre Khalilur Rahmanottú ekkán boyan aiccé. Toi cécottún aññí onoráre ekkán hotá hoitó sair, ziín añárar Rohingya social media influencer ókkol asé, ziíne social media mazé hóbor ókkol tulér, statement ókkol tulér, post ókkol tulér, ítara bekkúnoré añár torfóttu ekkán request, onorá ziín niki ehón Malaysiar babote post ókkol tulór, video ókkol tulór, Malaysiar maincé buzé de endilla goríyoré, iín meérbani gorí onorá notuli faron né só. Kiyólla buli hoilé, iín ítara faiyén hoilé direct oinor mazé petrol dháil diya fanor. Añára honókkan hotá hoilé ítarattún maf sailé foijjonto ítarattún ehón guccá uçér. Aññí ítarar zedún comment ókkol asé bekkúnoré cek goijjí. Toi ítararé ze honókkan hotá hoilé ítara yíanor bana nafroti hotá ókkol lekédde. Toi onorá meérbani gorí Malaysiar maincé zedún hoibó goi, zin hoibó goi, inoré añára ekkuri juab nodiyum, ar añára ítara buzé de endilla honókkan social mediar mazé notuliyum. Toi añára zedún social mediar mazé ham gorídde social media influencer ókkol así, Rohingya youthor bútottún, ítara bekkúne video tuliyum de, kiyólla buli hoilé, video tuliyum de zin Malaysiar mazé manúic ókkol asé, ítararé buzáiyum de, añára mani zin hórabi ham ókkol gorír, zin crime ókkol gorír, iín homai felibálla, iín eppúri óite eppúri nogoríbálla, iínottún 1000 mail dure tákibálla. Toi arekkán hotá añáttun onoráre hoitó mone hoódde, zin TikTokor mazé ehón TikTok solodde, añárar Rohingya youthor bútottún manúic ókkol asó, ítararé aññí ekkán hotá hoitó sair, onorá cób somoi Rohingyar zin hórabi ham ókkol asé, hórabi ciz ókkol asé, iín kiyólla cób somoi TikTokor mazé tuló? Añárattún cób somoi TikTok, endilla Facebook, YouTube, iínor mazé tulá foredde, Rohingyar zin gom gom mamala asé, Rohingyar zin bála bála ham ókkol asé, iín ibá tulá foredde. Añárattún zin hórabi ókkol asé, one haró góror mazé sur goittó giyé, one haré suri maijjé, iín tulá foredde noóto. Añárattún tulá foredde, Rohingyaye hoçé bálai ham goijjé, Rohingyar manúic hoçé zaiyóre elóm foijjé, hoçé zaiyóre mani bodda ekkán ham goijjé, iín ibá añárattún social mediar mazé tulá foredde. Kiyólla buli hoilé añára social mediar mazé zin tulir, iín ibá duniyar maincé dekédde. Malaysiar maincé, Bangladecor maincé, zedún duniyar mazé manúic asé, beggúne añára social mediar mazé tulídde, iín ibá dekédde. Toi onorá zodi añárar Rohingyar bálaigín zodi social mediar mazé notulíle, zin hórabi jinis asé, hórabigín zodi social mediar mazé tulíle, toi zin manúic ókkole video gín sar, ítara buzíbo de añárar Rohingyar bútore endilla asé de, añárar Rohingya óilde endilla, endilla hórabi de, endilla hoiyóre ítara buzíbo. Toi meérbani gorí yar age zin tulí felaiyí, iín tulí felaiyí, fúrai giyói, aziya lóti meérbani gorí añára hórabi jinisóre, Rohingyar hórabi jinisóre social mediar mazé tulá bilkúl bondó gorí diba lagibó. Toi ze ziyót asó, yór mazé safe táiba, bekkúne dua goríba, añárar Rohingya koum keéne zoldittú zoldi Bormar mazé añárar hók loiyóre abar dubara zai fare. Assalamu alaikum. Iran edde Amerikar larái abar cúru ói giyói. Aziya óilde 10 tarík Jun, aññí update yíanoré record gorídde dinor 1 baze. Toi aziya ratiya Amerikaye Iranor mazé abar attack gorí diyé. Ítara attack goijjé de reason diyé de gotá hailla Irane Amerikar Apache helicopter ekkán Strait of Hormuzor mazé mariyóre félai de félai. Toi yíanolla buli Donald Trump e hoiyé de, hóde yíanor response or mazé hóde yían Irane destroy gorí de félai de, yíanolla buli añára Iranor mazé yíanor response or mazé attack gorí de. Endilla hoiyóre aziya ratiya Eastern Time 5 baze Iranor mazé attack gorí diyé goi. Toi Iranor mazé Amerikaye target goijjé de Iranor water facility de, Iranor water infrastructure de, Iranor zibá Qeshm Island hoó íbar mazé. Toi Amerikar strike íbar mazé, Amerikaye Iranor mazé attack goijjé de íbar mazé Amerikar MQ-9 drone diyánoré Irane mariyóre félai de félai. Ín uggúa drone or dam óilde dollar 100 million foijjonto. Endilla endilla duwá drone oré Irane mariyóre destroy gorí de félai ehón. Toi Amerikaye Iranor mazé attack gorí baade Irane yó ar sai no táke. Irane response or mazé zin Gulf country ókkol asé, ínor mazé zin Amerikar air base ókkol bañdíyore Iranor mazé attack gorér, ínor mazé respond gorá cúru gorí de félai. Éçe foóila first Irane target goijjé de Bahrainor mazé, Bahrain yá baade Jordan. E duniyanor mazé Amerikar zin air base ókkol asé, ínor mazé ehón attack gorá Irane cúru gorí de félai. Iran hoiyé de hóde añárar uore endilla bekanuni Amerikaye hámla gorí diyé de, íbar añára fully respond gorí zaiyum. Añára yó Amerikar zin base ókkolottún añárar uore attack goijjé, ínoré añára hámaka respond goríyum. Endilla hoiyóre Irane respond gorá cúru gorí de félai. Mutamuti ehón Iran edde Amerikar mazé full larái abar cúru ói giyói. Toi untún Amerikar White House ottú ekkán boyan aiccé de, Amerikar White House hoódde, hóde Iran loi edde Amerika loi zibá deal soler, íba óde solat táibo, íbar mazé honó impact nogoríbo. Mani deal íbar loiyóre, hámla íbar loi honó sásse munai endilla hoódde eri. Toi Amerikaye Iranor mazé attack goríbar age Amerikaye Netanyahure hoói diyé Donald Trump e, añára Iranor mazé attack gorír, endilla hoiyóre Donald Trump or baf Netanyahure hoói diyé. Mutamuti ítara dinizon uggúa uggúa ói baade Iran loi edde duniyai loiyóre uggúa game kélar diyé. Toi Netanyahure kúci goríballa Donald Trump e Iranor mazé hámla goríbar age hoói diyóre toi baade hámla goijjé de. Bafore age hoói de félai diyé. Mutamuti Amerikare ehón soladde Netanyahu íte, Amerikare soladde Israile. Te ek dhákottú hoódde añára dhil gorír Iran loiyóre, negosiyecon uggúa solér, arek dhákottún Iranor mazé hámla gorí der. Aró hámla gorédde hoçé, ziín Iranor water facility ókkol asé, faní fiyé de ziín facility ókkol asé, iínor uore hámla gorédde. Toi Middle East or mazé telottúare faní bicí monga, faní bicí kimoti. Toi Amerikaye fanír mazé target gorér mani Middle East or ziín dec ókkol asé, zeén niki Iran asé, Iranor mazé yó faní hoóde iín bicí kimoti, faní faite bicí muckil. Toi ehón Irane yó Gulf country ókkolor mazé attack gorá cúru gorí di félaiyé. Amerikaye yó third wave foijjonto Iranor mazé attack goijjé, direct tinbar foijjonto attack goijjé. Toi ehón honó ceasefire or report no aiyé, honó ceasefire no óiyo. Toi onora añár pecor fúañti táko, muúntun report ailé aññí onoráre zanai dim. Assalamu alaikum.